«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Население. Халыҡ. Отток населения. Халыҡтың ағылыуы. Отток населения. Халыҡтың ағылыуы. Отток населения из Башкирии вырос в 1,5 раза. Башҡортостанда халыҡтың сит яҡтарға ағылыуы 1,5 тапҡыр артҡан. Отток населения из Башкирии вырос в 1,5 раза. Башҡортостанда халыҡтың сит яҡтарға ағылыуы 1,5 тапҡыр артҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».